Ɛ liak tekɛ Kuoth. Cɛ yɛn diaal ner kɛ ciöt Kuan ni Yecu Kritho. Ci lɔcdä tɛɛth kɛ ɣöö ci Kuoth cɛ gua̱a̱th mi cɛ rialikä. Kä cɛ kɔl a jakä ɣöö bi kɔn thaak ɛmɛ bi kɔn cop. Cɛ yɛn diaal ner nɛ Kuɔth diaal rɛy Kuan ni Yecu Kritho. Kɛ ɣöö ci Kuoth kɔn jakä ɣöö banɛ cäŋ ɛmɛ banɛ jɛ cop. Ɛ liak a tekɛ Kuoth. Kɛ kui̱c ɛmɔni, banɛ wä rɛy lesson ɛ dan. Ti kɔn kä lesson in bäkɛliɛn. Kuɛ la Tuesday. Canɛ jɛ ŋa̱c ɣöö lesson ɛmɛ ŋi̱eec kɛ kɔn ɛlɔ̱ŋ rɛydɛ ɛ Kuäär ni Yecu. Ŋi̱eec kɛ kɔn kɛ nhök Kuɔth kɛnɛ luk cuŋädɛ. Ɛnɔnɔ. Rɛy ni̱ni diaal tëë canɛ naŋ canɛ jɛ ŋa̱c ɣöö ci Kuoth kɔn ŋi̱eec. Ŋa̱cɛ jɛ bä walɛ bi Kuäär ni Yecu bi kɔn ŋi̱eec. Kɛ ɣöö jɛ ram min ŋi̱eec kɔn ala riet ɛ ti ci raan kɛ dee luäŋ kɛ pɛlɛ kɛnɛ ŋi̱eec ŋuanädɛ. Duundɛ ram min tekɛ riet lätdɛ kä kɔn. Kä nhɔkɛ jɛ ɣöö dee kɛn kɔn gɛr kä dee cop lɔcdan ɛ ɣöö Kuoth i̱ ŋa. Rɛy cäri kɔn, rɛy lo̱cni kɔn. Ɛ liak te Kuoth in ci kɔn tim kɛ ɣöö bi kɔn riet ɛ ti liŋ kɛ gɔɔy kɔc ɛ luaacdɛ. A kan wä rɛy lesson ɛ, bä ciötdä ba lar ɛ ni mɔ run nyɛ duɔl gatdeth. Ɛnɔnɔ. Ce̱tkɛ min ɛ kɔn a lä ni wän kä, ci Kuoth ɛ rialikä ɣöö bä Tuesday mi ci puɔ̱ny cɛ pual dee kɔn a nyuak kɛɛl. Kɛ kui̱c ɛmɔ bä riet pal ɛ ba lar. Banɛ wä rɛy lesson kädan. Ci lo̱c kɛ tɛɛth Kuoth nhökä, Kuoth kɔc a luaac Gua̱di̱n. Jɛn Kuoth in ca dee par kɛ duɔ̱ɔ̱r, Kuoth in gɛy kɔ Gua̱di̱n ti̱ti̱ kɛ rietku. Thilɛ ram mi dee kɛ lat kɛ pɛl ŋäcädɛ. Ɛn in gɔy kɔc a luaacdi Gua̱di̱n kɛ ci riet ti ŋun kɛ bikɛ bɛ raar kɛ rɛyda. Kɔn diaal ɛmɛni kɔn ni ti ŋi̱i̱c thilɛ mi tekɛ kɔm mi thuɔ̱k Gua̱di̱n ŋi̱i̱c ni kɔ kɔn diaal. Ber bi kɔ ben ŋi̱i̱c kɛ ji̱ kɛ ji̱n. Mi jɛn ji̱ ram mi ŋi̱i̱c kɔ nɛy cua ro̱ŋ. Gua̱di̱n kä bakɔ cu tekɛ tɛth lɔaac. Ci ji̱ kueŋ rɛy rien ti̱ti̱ kɛ bikɛ bä lat ji̱n. I̱ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Inɔnɔ, inɔnɔ. Ɛ liak a tekɛ Kuoth. Ti kɔn kä Tuesday kä lesson in bäkɛliɛn. Tuesday mɛ, ŋa̱t kä mi gɔaa, jiäkä jɛ la ɣöö, cäŋ mi go̱o̱r Kuoth ɣöö bɛ kɔn ŋi̱eec Kuoth i̱ ɛ ŋa. Nɛmɛ ɛ jɛn gua̱a̱th in ci kɔn Kuoth ci kɔn ɛ ŋäc i̱ Kuoth i̱ ɛ ŋa. Kɛ kɔn a car ɣöö Kuoth i̱ la rɔ a gɛɛrɛ. Ciaŋ Kuɔth mi ci rɔɔdɛ gɛr. Kɔn diaal car kɔn Kuoth la rɔɔdɛ a gɛr. Ɛnɔnɔ. Kä min banɛ tit kɛ wi̱c banɛ kuën. Kä Malakai ciök kä 3 kuɛ la riet 6. Ɛ jɛn min bi naŋ, kä bi tit kä Tuesday. Riet mi gɔaa mi ca lar guamɛni. Kä Malakai ciök kä 3 kuɛ la riet in bäkɛliɛn. Kɛ ɣöö ɛn Kuoth Nhial cɛ rɔ gɛr. Kɛ kui̱c ɛmɔ yɛn gaat Jekɔb kanɛ thuɔ̱k yɛn diaal. Ni kä ni̱n guurun. Cuarɛ rɔ ri̱t kä ŋuɔ̱tkä. Guamɛni min go̱o̱r kɛ lɔ̱ŋ ba tit kä jɛ riet ɛmɛ kä ruaadɛ ɛ ɣöö ci Kuoth Nhial lar inɛnɛ ɛn Kuoth Nhial mi ci rɔɔdɛ gɛr. Kɛ kui̱c ɛmɔ yɛn gaat Jekɔb kanɛ thuɔ̱k yɛn diaal. Ɛn raan carɛ jɛ Kuoth lar wa gɛr. Ŋäc kɔn ɛ Kuoth mi gua̱n nhökä. Kä kɔn a car bä Kuoth. A ram mi gua̱n gaak mi la na lät kä mi jiɛɛk. Ala Kuoth a Kuoth mi gua̱n nhökä. Rɛy kä ti diaal a ti ce̱tkɛ min canɛ jɛ liŋ kä Tuesday ɛ ci wä a ɣöö Kuoth ala gakdɛ la gakɛ kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ɛnɔnɔ ala ɣöö nyuɔthɛ kɔn ɣöö ɛn gak Kuɔth nhökdɛ ci ɣöö gɛɛrɛ rɔɔdɛ. Duuni ɣöö ce̱tkɛ min ca gɔ̱r kä Galatia ɛn ɣöö nɛnɛ i̱ nhök i̱ ci lɔcdɛ tɛth kɛ mi jiääk. Duuni ɣöö tɛth lɔcdɛ kä mi gɔaa. Tëë riet mi ca lar kä guamɛni kä Miɛlɛki. Ɛ riet mi ci Kuoth a lar. Ci Kuoth Nhial a lar ɛn kuäär ni Kuoth. Cɛ rɔ gɛr. Mi kuɛn kɔn tha̱a̱ŋ cuŋni diaal ɛ ti Kuoth cɛ rɔɔdɛ gɛr. Rɛy bäni. Rɛy kä tin ca lat. Bä kɔn nyɔk ɛ da̱ŋ kä James. Kɛ ɣöö banɛ yɛ kulɛ ŋa̱c ɣöö nɛnɛ Kuoth cɛ rɔɔdɛ gɛr. Kä James. Kä James cio̱kä 1 kuɛ la riet in 17-diɛn. Cɛ riet mi gɔaa cɛ jɛ lar. Ca wä ŋuak diaal tin gɔw kɛnɛ muc diaal tin gɔw ɛlɔ̱ŋ bɔkɛ kä Kuoth Nhial. Ŋun kɛ gua̱n buɔyä min ci rɔɔdɛ wany ce̱tkɛ tiɛɛp in la wany rɔ. Canɛ jɛ nɛn in te Kuoth cɛ rɔɔdɛ gɛr kä cɛ rɔɔdɛ wany ce̱tkɛ tiɛɛp ala lɛ rɔɔdɛ di in la wany rɔɔdɛ. Tëë riet mi gɔaa mi cɛ lar cɛ wee yɛn gaat Jekɔb cia bi li̱w. Canɛ jɛ nɛn ala Kuoth mëë naŋ a gaat Israel kä Kɛnan. Ci ti ŋuan cikɛ wä tuɔɔk rɛy duɔ̱ɔ̱p. Kɛ thil ŋäthä gan Israel. Duŋni ɣöö ca Kuoth guic ala ɣöö Kuoth mi la gɛɛr rɔɔd ala Kuoth yac in cɛ lar cɛ rɔɔdɛ gɛɛr. Tëëkɛ mi gɔaa mi ca lar kä Sabbath school gua̱a̱mɛ. Ca wä Kuoth mi la wä rɛy maarä mi wä nhiam kɛnɛ wä jɔk kä tin cɛ cak. I̱ wa jɛ la wee rɛy maarä mi wä nhiam kä wä jɔk kä tin cɛ cak. Duŋdɛ ɣöö rɛy maarä mi wä nhiam kä wä jɔkɔ kɛnɛ rɛy kä tin kɔ̱kiɛn diaal. Ciaŋ Kuɔth cɛ rɔɔdɛ gɛl. Nɛmɛ ɛ jɛn in ca lat bä kä James. Mi lat kɛ jɛ ɛn ɣöö muc diaal tin gɔw kɛnɛ tin thil liw bäkɛ kä Kuoth min ci rɔɔdɛ gɛr. Kuoth in ci rɔɔdɛ gɛr. Kä wa ci jɛ ram mi bä jiääk kä jɛ. Car kɔn ɛ ɣöö rɛy kä ti diaal a ti a kɔn a guic ji̱ Kuoth gɛɛr ɛ rɔɔdɛ. A cieŋ tëëkɛ mi jiääk mi ci ben a kɔn a car nɛnɛ i̱ Kuoth ila raan ɛ mocɛ kɛ mi jiääk a la ɣöö Kuoth jɛ kɔn ɛ ram mi gɛɛr ciaŋ rɔɔdɛ. Kuoth ci ciaŋ rɔɔdɛ gɛɛr. Ala rɛy maar kädan kɛ Kuoth ɛ kɛ ɣöö kɔn ci duer kɔn yar la gua̱a̱th ɛ naŋ ɛ gaat Israel raar. Kɛn cikɛ ben ja̱l rɛy duɔ̱p mi kɛn Kuoth ben ɛ beny piny. Yɔ mi cikɛ Kuoth bany piny. Ram min bi wä kä kɛ a gua̱n jiäkni bɛ kɛ wä lät kä min go̱o̱r gua̱n jiäkni jɛ. Ciɛ jɛn Kuoth ɛ cieŋ canɛ jiɛɛn rɛy maarädɛ la ŋot ɛ guurä kɔn kɛ ɣöö jɛn cɛ rɔɔdɛ gɛɛr rɛy yääcädɛ min cɛ yac. A Kuoth mi la jäl kɛɛl kɛ raan mi cäŋ ci raan ɛ ba̱ny piny. Cɛ kɛ jiök bä yɛ naŋ ni rɛy muɔ̱ɔ̱n Kɛnan. A cäŋ ni mëë cikɛ thuk kɛ thil ŋäth kädiɛn ci Kuoth ya̱c ɛmɔ tit a cuɛ kɛ naŋ a bikɛ cop rɛy muɔ̱ɔ̱n ɛ ci Kuoth a lar. Kɛ ɣöö cäŋ ni mëë ci Kuoth kɛ naŋ a cikɛ rɛth cu kɛn wä carɛ mun ɛmɔ ci kɔn bi luäŋ. Kɛ ɣöö nɛy tin te rɛydɛ kɛ nɛy ti buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m kɛ nɛy ti ba̱r ba̱a̱r ci kɔn ko̱riɛn ci kɔn bi luäŋ. Kä ŋäc kɛn ɛ ram ɛ jiök ɛŋa a Kuäär ni Yecu. Cikɛ rɔ ku thuŋ gɛɛr ɛn täämɛ ciɛ Kuoth ci rɔɔdɛ gɛɛr. A jɛn ta̱a̱ ran kä jɛn ta̱a̱ ran tekɛ kɔn wal. Kɔn rɔɔdan ɛ gɛɛr duŋni ɣöö ca kɔn jiök rɛy maarä. Mi la wä nhiamɛ ko ala maaran jɛ la wä nhiamɛ ciɛ maar Kuɔth la wä nhiam kä wä jɔk. Kɔn tin cɛ cak kɛ ɣöö maaran wëë nhiam kä wëë jɔk. I̱ wa ŋotdɛ kɛ mi guurä kɔn kɛ ɣöö ya̱c in ca lat la ŋotdɛ kɛ mi tëë kɛɛl. Cɛ Abraham cɛ jiök i̱ bä döör bä kɛ puɔth kɛ ji̱. Gua̱th ɛ jiök Abraham wä raar. Ci nɛmɛ tuɔɔk ɛmɛn walɛ a walɛ kɛ kɔn gat Abraham kɛ ŋa̱th kä cɛ do̱r Israel cɛ jɛ puɔth. Ɛ cäŋ ni mëë ci duɔ̱ɔ̱p cɛ bɛr. A cɛ tekɛ ti ci rɔɔdiɛ la̱th thi̱n kɛn Kuoth rɔɔdɛ gɛɛr. A Kuoth mi te wanɔ a Kuoth mi ci rɔɔdɛ a gɛɛr. Kä ŋuak diaal muc diaal tin gɔw bä kɛn kä Kuäär ni Yecu. Kɛ thuɔ̱k copä lɔcdu kɛ ɣöö Kuoth i̱ cɛ rɔɔdɛ gɛɛr. kɛ ɣöö kɔn diaal mi te rɛy cäri kɔn. Pal kɔn Kuoth kɛ diw kä pal kɔn ɛ la ram mi la gɛɛr rɔɔdɛ. Ca kɔn jiök guamɛ kä Miɛlki ɛ ɣöö Kuoth cä rɔɔdɛ gɛɛr. Ca kɔn jiök kä James ruacɛ ma lat ni Kuoth Nhial cɛ wä ɛn Kuoth Nhial cä rɔ gɛɛr. Ca kɔn ben jiök kä James bä ŋɔak diaal muc diaal tin gɔw bä kɛ kä Kuoth tin thɛl diw. Kä ciɛ jɛn ram mi ŋun jiɛk, jiɛk i̱ wa cɛ bä kä jɛ. Ram mi ŋun jiɛk a gua̱n tɛɛr. Mi rɔ̱ŋ lɔcdan ni kuɛ̈ran ni Yecu cä rɔɔdɛ gɛɛr rɛy duɔ̱p. Ɛn jɛɛl kɔnɛ a cäŋ ci jiɛk lɛ ben. A wee cupä lɔcdan ram mi no̱o̱ŋ jiɛk i̱ gua̱n tɛɛr. Ɛn ɛmɔ ɛ mi gɔaa kä dee lɔcdan tɛth kɛ jɛ kɛ ɣöö kuäran ni Yecu cɛ rɔɔdɛ gɛr ce̱tkɛ tiɛp. Ɛŋu ŋi̱eeckɛ kɔn kiɛ ɛŋu ŋi̱eeckɛ naath kɛ ruany ti̱ti̱ kɛ kui̱ ciɛŋä Kuɔth ɔ? Ɛ thiec mi ca thiec kɔn. A ɣöö dee cop lɔcdan Kuoth ɛ gua̱n nhökä rɛy duɔ̱p in jɛɛl kɔnɛ. Kɔn nɛy di thɛl ŋa̱th. Kɛ ɣöö jɛn jɛ la gua̱n ŋa̱th kä mɔ. Kɔn nɛy di thɛl ŋa̱th la ŋuɔ̱t kɛ mi jälɛ kɛɛl kä kɔn. Ci Kuoth kɔn päl. A cäŋ ni mɛn gɛɛr kɔn rɔɔdan ci Kuäär ni Yecu cɛ kɔn päl. Tëë riet mi gɔaa mi ca lat gua̱a̱ kä Sabbath school. Ca wä ɛn wäni kɛ gua̱th kɔ̱kiɛn ci ruac Kuɔth ɛ ŋi̱eec ni ciaŋ ɛn ɣöö ciaŋ Kuɔth cä rɔɔdɛ gɛr. Kä riet tin kɔ̱kiɛn kä Baibol ŋi̱eec kɛ naath. Ŋi̱eec kɛ naath kɛ ciaŋ kä ɣöö Kuoth cä rɔɔdɛ gɛr rɛy lätni diaal kiɛ min gɔaa. Duŋdɛ ɣöö Kuoth derɛ wä rɛy maarä mi thuɔ̱k kä tin cɛ car. Ala maarɛ a maar mi thuɔ̱k kä tin cɛ car. Ti la Kuoth ka loc. Kä ni ciaŋ kɛ nhök kɛnɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Rɛy kä ti diaal a ti ala Kuoth rɛy maarɛ dee mi thuɔ̱k kä tin cɛ cak cɛ rɔɔdɛ gɛr. Kä wala ka locɛ ni ciaŋ kɛ nhök kɛnɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ɛ jɛ ram mi la kɔn ɛ loc rɛy nhökä gua̱th in canɛ cuuc. Gua̱th in canɛ thil luäk kɛ Kuoth cä rɔɔdɛ gɛr mi canɛ jɛ ba̱ny piny. Luny kɔn kä jɛ kä bɛ kɔn go̱r. Kɛ jɛ ram in go̱r kɔn i̱ wala kɔn ɛ locɛ kɛ nhök kɛnɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Dee kɔn ɛ lar ɛ liak a tekɛ Kuoth. Kɛ Kuäran ni Yecu ɛ jɛ ram in ci rɔɔdɛ gɛr kä cä rɔɔdɛ bi mɛr gɛr. Amäni cäŋ bi ben ni Kuäär ni Yecu a banɛ wä ro̱o̱ nhial. A tath luaac mi di̱i̱t a ɣöö ram in ci kɔn cɔl. Kɛ jɛ ram in go̱o̱r kɔn a ram in ci rɔɔdɛ gɛr. Dee kɔn kuën kä Timothi. Timothi rɛwdɛ. Timothi rɛwdɛ. Ciök kä 2. Ciök kä 2. Bäth 13. Timothi rɛwdɛ. Ciök kä 2. Kuɛ la bäth 13. Cɛ riɛ lar guamɛ. Cäŋ thilɛ kɔn ŋa̱th jɛn ŋotdɛ thikɛ ŋa̱th. Kɛ ɣöö jɛn cä rɔɔdɛ dee jay. Canɛ jɛ nɛn ɛ tɛth kä riɛk in ca lat kä Timothi. Ca wä cäŋ thilɛ kɔn ŋa̱th. I̱ wa jɛn ŋotdɛ tëëkɛ ŋa̱th kɛ ɣöö jɛn ɛ ŋa a kuan ŋa̱thä. Kä jɛn cä rɔɔdɛ dee jay. Kɛ kui̱c ɛmɔ Kuääran ni Yecu a ram mi ci rɔɔdɛ gɛr. Rɛy ŋɔaani diaal, rɛy kä tin cɛ yac, rɛy kä min cɛ lar cä rɔɔdɛ a gɛr. Jɛn a gua̱n ŋäthä. Kä cä rɔɔdɛ a gɛr. Go̱rɛ bä kɔn naŋ kä Titus. Titus ciök kä 1. Kuɛ la riet 2. Jɛn ŋa̱th ɛmɔ bëë kä ŋa̱th tëëkɛ mi do̱raar min ci Kuoth in kui̱c kac a lar. Kɛnɛ gua̱a̱th in tuɔɔk rɔ. Ca wä ŋa̱th ɛmɔ a ŋa̱th tëëkɛ mi do̱raar. Kɛ ɣöö Kuoth kui̱cɛ kac. Kiɛ gua̱n kacä a jɛn nyuɔ̱th kɛ kɔn ɣöö Kuoth i̱ cä rɔɔda gɛɛrɛ. Kɛ ɣöö ruacdɛ a thuɔ̱k kä a do̱raar. Kä jɛn kui̱cɛ kac. Ti̱em kɛ kɔn ben ni ti̱ti̱ kɛ ɣöö bɛ cop lɔcdan ni Kuäär ni Yecu a ŋa. Rɛy nhöökä min cɛ nhɔk ni kɔn. Rɛy duɔ̱ɔ̱p in jäl kɔn. A kɔn wä nhiam kä wä kɔn jɔk. Ŋut Kuoth kä mi jäl a kɛɛl kä kɔn kɛ ɣöö jɛn cä rɔɔda gɛɛrɛ. Cäŋ canɛ jɛ ba̱ny piny la ŋut kä mi tëë kɛɛl a kɔn. Kä ya̱c in cɛ lar cɛ pɛl. Bi kɔn nyɔk a wä kä ji̱ Ibru. Ciökä 6 kuɛ la riet 17. Kä inɔ min go̱o̱r Kuoth ɛ ɣöö bɛ min ca lar jakä mi thil diw kä nɛy tin bi jɛ jäk. Kä go̱o̱r ɣöö bɛ kɛ nyuɔ̱th min cɛ car cɛ ja gɛɛr. La ya̱cdɛ cua matdɛ thi̱n. Jɛn canɛ liŋ tɛ kä ji̱ Ibru. I̱ wa Kuoth min cɛ lar cɛ rɔɔdɛ a gɛɛr. Kä la nyuuthɛ carɛ ɛn ɣöö cɛ rɔɔdɛ gɛɛr kä ya̱cdɛ tëë thi̱n rɛy kä min cɛ lar. Kɛ thuɔ̱k a cop lɔcdan ni Kuäär ni Yecu cɛ rɔɔdɛ gɛɛr. Rɛy cɛ rɛy kɔn. Gua̱a̱th mɛn tëëkɛ mi gɔaa mi ca thiec kä Sabbath School an. Ciök Baibol ti̱ti̱ ɛŋu mi ŋi̱i̱c kɛn naath kɛ kui̱ Kuɔth? A thiec mi ca thiec kɛn ciök ti canɛ kuɛn ti ŋi̱i̱c kɛn kɔn kɛ kui̱ ŋu kɛn dämɛ. Ŋi̱i̱c kɛn kɔn kɛ Kuoth ca rɔɔdɛ kɛ. Kuoth ca rɔɔdɛ jay. Kuoth ca kac mät kac. Yac Kuɔth ca däk. Kɔn dee ni te kɛ buɔ̱m lɔaac ɛn ɣöö Kuoth in ca lat kä Baibol ɛ jɛn Kuoth in te rɛy Kritho. Cɛ rɔ thop kɛ lɔcdɛ kɛɛliw kɛ kui̱dan wi̱c jiaath in gɛɛr. A Kuoth mi dee ni ŋäth. A thilɛ mi dee duɔth. Kä dee ni tekɛ ŋa̱th kɛnɛ buɔ̱m lɔaac kɛ kui̱ tɛkɛ min bi ben kɛ ɣöö ce̱tkɛ min ca lat kä ji̱ Ibru. Ciökä 13 bɛth 8 i̱ Yecu Kritho pɛrɛ kɛ walɛ, pɛrɛ bä kɛ pan. Amen cieŋ kɛl. Kuoth in ci rɔɔdɛ gɛr. Kuoth in ci yacdɛ a däk. Ewa, cɛ rɔɔdɛ thop ni kɛ kui̱dan. Dee ni Kuoth dee ni jɛ ŋäth. A thilɛ mi dee duɔth rɛy cäri kɔn mi dee ni diw. Ɣöö i̱ Yecu i̱ la rɔɔdɛ a gɛr. Kä dee ni tekɛ buɔ̱m lɔaac kɛ tëk in bi ben. Kɛ min ca la̱r kɔn kä ji̱ Ibru ɣöö Kuoth Kuäran ni Yecu pɛrɛ kɛ pan, pɛrɛ kɛ walɛ, kä pɛrɛ rɛy ni̱ni diaal. Amäni cäŋ kɛl. Ɛ jɛ ram in ci rɔɔdɛ kɛl. Kɛ kui̱c ɛmɔ, tëëkɛ thiecni ti ca thiec guamɛni, banɛ thuɔ̱k kä riɛ Sabbath School dan. Thiecɛ nhiam guamɛ ca wä ji̱n diri ŋi̱i̱c di kɛ ŋa̱th gɔɔyä Kuɔth. A cäŋ ci ŋuak jiääk ɛlɔ̱ŋ rɛy tɛɛkädu. Ɛ thiec mi ca thiec kɔn. Ɛŋu mi lat thurɛ Kuɔth wi̱c jiaath kɛ luäkdan kɛ ɣöö banɛ gɔɔydɛ ŋäth? Ɛ thiec mi ca thiec kɔn kɛ thuɔ̱k. Dee maari, nyiee maari, gua̱a̱ri kä maari. Nɛmɛ mi cop a lɔcdan ɣöö Yecu yɛ ŋa. Kuoth in ci rɔɔdɛ a gɛr rɛy duɔ̱ɔ̱p in jiɛl kɔnɛ dee kɔn tekɛ tɛth lɔaac. Rɛy yiec min cɛ yac cɛ rɔɔdɛ gɛr. Canɛ jɛ ŋa̱cnɛ kä gaat Israel. Rɛy duɔ̱ɔ̱p ɛ jiɛl kɛnɛ. Ɛ cäŋ ni mëë kɛnɛ wä nhiam kä wä kɛn jɔk kɛn Kuoth kɛ päl. Mɛn ni mëë cikɛ cop rɛy muɔ̱ɔ̱n ëë ci Kuoth ɛ yac gua̱ndɔɔŋdiɛn ni Abraham. Kɛ kui̱c ɛmɔ mɛn wä da̱a̱n ro̱o̱ nhial. Riet in ci Kritho lat in cɛ rɔɔdɛ thöp kɛ kui̱dan wi̱c jiath in gɛɛ. Banɛ wä ro̱o̱ nhial kä bi Kuäär ni Yecu bɛ kɔn bä lor. Banɛ wä cäŋ kɛɛl kɛ Kuoth. A cop lɔcdan ɛ puc ɣöö a cäŋ ni min maar mi la wä nhiam kä wä jɔk kä kɔn ɛ ciɛ Kuoth. Ŋot Kuoth kɛ mi tëë kɛɛl kä kɔn nhök jɛ min thɛl pɛr. Kuoth in ca dee luäŋ kɛ lat ɛ naath. Rɛy cär yikɛ bä ca dee pa̱a̱r kɛ duɔ̱ɔ̱r. Ɛ Kuoth mi gɛy naath kɛ kui̱c ɛmɔ. A cop lɔcdan ɔ Kuäran ni Yecu cɛ rɔɔdɛ gɛr ram ɔ bä jiäkä jɛ ɛ cɛytɛn. Mi canɛ jiɛɛn te dee Kuɔth ɛ bi Kuoth lɔ ŋot kɛ mi yacdɛ ŋot ɛ ti thi̱n. Mi cäŋ tëë jiäk mi bi ti thi̱n lätdɛ gua̱ndɛ. Kɛ ɣöö canɛ Kuoth ba̱ny piny kɛ ɣöö Kuoth cä kɔn bɛny piny. Kɛ kui̱c ɛmɔ ci lɔcdä tɛth. Ɛ Kuoth Nhial a puɔth kɔn rɛy ni̱n diaal ɛ ti ɣöö nyuɔ̱th kɛ kɔn ɣöö Kuothdan cä rɔɔdɛ gɛr. Ɛ liak a tekɛ Kuoth. Bä riet palä mi tɔt ba lar. Ɛ liak tekɛ ji̱ Gua̱din ci lo̱k kɛ tɛth. Nyin Kuoth in ci rɔɔdɛ gɛr. Gua̱din mi ci rɔ̱ŋ lɔcda kɛ thuɔ̱k ɣöö ci rɔɔdu gɛr tɛn ɛ cu cieŋ kɛ tɛth lɔaac. Kɛ kui̱c ɛmɔ ŋi̱i̱cni kɔ Gua̱din. Kɛ ɣöö bi rɔ̱ŋ rɛy cäri kɔ rɛy lo̱cni kɔ ɣöö ji̱n mi ci rɔɔdɛ gɛr. Gua̱din ti̱ti̱ kɛ riet kɔ. Jakni kɛ cop rɛy lo̱cni kɔ kɛ gɔɔy kɔ ji̱ lɔaacdu. Buni kɛɛl kɔ. Ji̱th diaal in bi liɛŋ Gua̱din puɔthkɛ kɛ ka wä rɛy lo̱cni kiɛn. Ɛ liak a tekɛ ji̱ kɛ cikɛ bo̱th. Kä ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Ɛnɔnɔ. Ɛnɔnɔ.